Bismillahirrahmanirrahim. Ngeten kula terangno. Dados ciri utama ibadah itu ubudiyah. Ubudiyah itu ngrasa kemawula nggih. Cara wong Jawa ngrasa mok sakdermo. Ubudiyah ngrasa kemawula, ngrasa mok sakdermo. Kemudian ngrasa sakdermo, ngrasa kemawula. Itu dalam tatanan syariat, itu orang harus sesuai perintah Allah, ngeduwi larangane Allah, itu dalam standar syariat. Sehingga syariat itu dengan aturan dasar misalnya kadung maling ya diketok tangane. Nah kadung kozab ndak wong zina ya dihad misalnya. Kadung zina ya dirajam atau dijilid ya sesuai aturan-aturan dasar syariat. Itu aturan dasar yang pemerintahan Islam yang saya syariat. Tapi dalam teori ilmu hakikat yang di luar syariat itu juga tidak perlu dipertentangkan secara akademiknya. Wong wis kadung salah. Iku aja sampai ganggu istiqomah ndekne ning pangeran. Ya wis kadung salah iku aja sampai ganggu istiqomah ning pangeran. Salerian sing tau kejadian sahabat itu kancane Kanjeng Nabi jenenge sahabat. Ya ana wae sing tau ngambung bojone wong. Nah ceritane ku ya lucu ngene wis mbok ngambung bodoni. Dadi walhasil dekne ku bakul kurma ning gone teras omah. Bareng ana wong ayu blonjo. Wah mbak teng lebet langkung sae. Areng gak jero napa? Diampun. Tapi untuk sahabat itu soleh-soleh. Kan itu lapor Nabi ini. Pusing. Nabi ini orang madun, jadi gak ada bagian, Pak. Karena Nabi ini madun itu parah. Nabi ini orang Mustafa, jadi ya semenengan. Walhasil lu kaji Nabi ora iso jawab. Muni di sepura, nak dene dhewe ngerasa ora pangeran. Kaji Nabi kan ora di otoritas, dene nyepura ta ora, dene dhewe ora pangeran. Entah ini aku ora entuk wahyu. Kaji Nabi kok pusing dene. Entah ini aku ora entuk napa? Wahyu. Walhasil wali zaman itu tetap dikai hak tobat. Tapi yang dalam teori tasawuf yang jelas itu begini. Kowe wis kadung salah lah, itu statusem tetap kawula. Statusnya pangeran tetap pangeran. Jadi status permanen hubungan kita dengan Allah adalah Allah tetap Tuhan dan kita tetap hamba. Jangan sampai karena kita banyak dosa kemudian merasa tidak layak jadi hamba aja. Lho kowe ngerasa layak tetap kawulane apa? Pangeran. Digelem ra digelem ya Pak Ena tazabburke mlayu ning diwae ora iso menghindari status ubudiyah, status kemawula. Lah nek kowe menghindari pangeran iso ora iso, gelem ra gelem kudu balik wae. Napa? Balik wae. Paham nggih? Lah nek sampeyan takok engko balik nang gak ditampa. Lah sing muni mesti nampa pangeran, dadi kira tak kuwatir, paham nggih? Sing muni mesti nampa napa? Pangeran. Dadi gampangane sing ngumumno pangeran dhewe, paham? Iku ora gaweane ulama. Ora gaweane kiai, ora gaweane nabi, tapi pangeran dhewe sing ngumumno, kawulaku sing wis tau bedhe-bedhe kowe setiap saat balik tak tampa. Nah, setiap saat balik apa? Tak tampa. Nah, makanya itu secara teori yang prinsip, yang permanen bahwa manusia itu ila yaumil kiamat sampai kapan saja statusnya tetap kawulane Allah. Sehingga sesuatu yang tidak permanen kaya dosa, itu tidak bisa menghalangi ubudiyah. Sudah begitu kata yang ngarang hikam ini, nak caranya optimis nganggo matematika, jangan-jangan itu dosa terakhir bagi kamu. Jadi cara teori hikam ora ono suul khotimah. Jadi luwih nyaman. Jadi misalnya Ruhin bar dosa kok mate, alhamdulillah terakhir sudah dosanya. Jadi caranya suul khotimah, alhamdulillah selesai sudah dosanya. Artinya hikamu penuh optimis. Jadi kowe nak ndelok dosa nganggo model hikam ora ono kamu suul khotimah. Mulane kowe anggere jenazah mesti wong apik. Mulane cek wong penjahat kaya apa anak wis mati mesti wong apik karena akhir dari kejahatannya. Paham? Mulane kena nyekane wong apik ya apik. Maksudnya dengan kematian ini maka dia sudah jadi orang soleh. Terus gak nyolong meneh, gak gendho meneh dan tidak kriminal meneh. Artinya ketika orang itu mati dalam keadaan ndek neraka, orang kowe ora usah menghukumi suul khotimah. Anggap bae terakhir dosa yang dia lakukan. Ya ono ulama sing marah ngoten niku. Ya ono. Oke rasa protes. Lho ilmu kula ora ngoten lha iku resikone goblok, Pak. Kok rasa protes aku lho ilmu kula gak ngono kok. Iku resikone napa? Goblok. Oke rasa protes, Pak. Lah saiki tak nekno kelas. Cara pandang gitu itu hentikan napa? Hentikan. Misalnya kene kowe mati pas ngambung bojone wong. Ya tapi ora sing gelem. Itu butuh kelainan. Geleme butuh apa? Kelainan.
Niku jadi cara pandang itu gitu. Jadi makanya teori suul khotimah itu teori yang secara syariat memang populer, tapi sebetulnya tidak semua ulama sepakat. Memang itu baik untuk takhfif, artinya untuk nakut-nakuti orang supaya tidak melakukan dosa itu baik. Tapi sebaik-baik teori ini batal secara hakikat karena pada akhirnya Allah itu Maha Pengampun. Pada akhirnya status kehambaan itu tidak bisa hilang. Apalagi teori hikam ini sesuai doa Rasulullah. Rasulullah itu kalau ngajarin doa gini. Allahumma salil hayata ziyadatan li fi kulli khairin. Ya Allah, kehidupan ini jadikan ziyadatan li fi kulli khairin. Pokoke kula nek isih urip anggap mawon kula isih iso sangu ngamal apik. Tapi wal mauta rohatan li min kulli syarri. Dan anggap saja ya Allah kematian saya adalah bentuk segala keburukan saya mesti berakhir. Jadi cara pandang kok jadi sampai mati rasa nangis kan. Dan sampai mati, ya Allah berakhir sudah semua kejahatan saya. Dan berakhir sudah semua kesalahan saya. Mergo kula pun mati. Kok boten mungkin Gusti kakean tingkah teng ora-ora masar. Nak ngono yo gampang ya urip paham. Itu pentingnya ngaji wong waras ngaten iki sampean ben roh. Jadi sebetulnya muamalah dengan Tuhan itu harus penuh keyakinan, penuh kenyamanan. Ora kok aku ngajari sampean dulu, sampean nak masalah dosa urung tak ajari wis dosa, paham? Kula kadang diprotes ge tiyang-tiyang Gus ngoten ngajari wong maksiat. Wong maksiat iku malah ora tau ngaji aku. Artinya zaman maksiat itu orang kenal aku, aku maksiat terus diajari jo pinter, paham? Justru ngajiku ngajari wong sing tau maksiat, terus balik. Pangeran sik nampa pintu to. Utek nek saya lek ngajaran disuudon, yo padune dekne ilmune terlambat. Dadi dekne sane suudon. Disane napa? Lho maksiate sampean apa ono sing ora tak warai. Ya jo pinter dhewe-dhewe. Ayo ono sing maksiate ora tak warai. Ya jo pinter. Ayo mahasiswa do pacaran apa aku tau marahi. Sing marahi sapa yo? Ayo papa sing SMS-an sing marahi sapa yo? Pinter dhewe. Oh, kiai didelok-elokno. Kiai ku anane ngajak wong balik ning penge. Jadi misalnya kiai pangeran moga pengampun kabeh dosa wis sepuro, ora ngajari maksiat. Ngajari wong sing wis kadung maksiat iku ngadepi wong wis kadung kabeh. Dadi kiai ngadep wong sing ora usah sok suci kowe ngadepi wong sing wis kadung napa? Ya masih ada kelas-kelasan to. Sing kelas berat yo ana, kelas ringan, kelas menengah ya macam-macam. Tapi wis kadung intine sapa? Jadi kalau dengan teori ini kemungkinan su'ul khotimah artinya gini loh, kalau zaman sampean hidup itu dengan Allah itu nyaman, husnudzon be pangeran. Bahkan andikan ke mas mati kok pas dalam keadaan maksiat, cara lahir dalam keadaan maksiat. Iku nek penuh dedikasi be pangeran penuh husnudzon. Misalnya ke mas mati sing dilalap pas maksiat. Gusti alhamdulillah kok jenengan akhiri Gusti. Cara mboten mati bisa berlanjut. Lho ono takdir lho, Bang. Yo. Gusti kok jenengan akhiri sehingga mboten Jadi kanjeng Nabi itu luar biasa cara didik optimis. Jadi Nabi itu mengajarkan kita, ya Allah jadikan hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, merupakan modal fi kulli khairin. Jadi kamane gue tambang amal. Gue tambang napa? Amal. Tapi wal mau taruh hatan li min kulli syarrin, dan kematian itu menjadi akhir dari segala keburukan. Mana misalnya sampean takut, tapi nak mati bojoku rondo urip nelongso. Ngono wong kok ana bojone nelongso apa meneh ditinggal napa? Iso wae entuk bojo sing luwih tetek, luwih napa? Kulo nang disane iku termasuk kiai sing mati mati. Kok wis Gus jarang Gus ulama ana kaya sampean. Mau nak mati ra ono. Aku zaman urip wis longko apa meneh mati. Wah, udah urip kaya ulama kaya aku kangelan ngono sapa? Mati kowe ono ae. Ini kalau ketemu konco, dia ini saking wedine pangeran. Perasaane dia ini pokoke kiai ngalim sing wali kok sowan mbek kula. Gus kula nu ndonga njuk mati bolak-balik. Ini sudah 3 kali ketemu malaikat Israil. Wong e kutuk lugu. Wah, matane wong. Biasa ketemu santri-santri sekuler ning Yogyakarta terus ketemu wong. Jadi sauri-uripe tirakat. Mau kepengen mati nom, paham? Mau kepengen mati nom, matane wong. Wis mimpi ketemu malaikat Israil ping napa? Ini cara jenengan saya kan udah mati, baru lagi kayak alamat es grogi. Kayak aneh-aneh wae ya. Tak cerita. Ngono jenengan kok pede wae lho, ya beda gak. Aku wis ora urusan wis. Urusanku mbek pengen. Ini Israil mau utusan, mau napa? Utusan.
Malah apa kowe darani Israil sing mateni pangeran terus pemanasan bareng malah malah apa. Aku wis pokoke terserah pangeran, yo ora ben mati, ora ben urip, ora ben popo, wis pokoke terserah pangeran. Ora dene iki ada ketemu malaikat Israil, ketemu liyane ya kena. Juga sudah mati juga boten, tapi harus mulai grogi. Ketemu santri sing cek khusus-khusus ku aneh-aneh, takokane ku aneh-aneh. Ngipi dituwak wil sepi ini macam-macam. Ya itu tapi ini secara ilmu begitu ya. Hikam ini kitab yang dipakai seluruh ulama seluruh dunia. Semua pondok orang-orang alim itu pakai. Sebenarnya hikam itu menanamkan supaya muamalah dengan Tuhan itu nyaman. Kalau kamu hidup, anggap saja tambang ziyadatan fi kulli khairin, tambang melakukan kebaikan. Kalau kamu mati dan kamu dalam keadaan buruk, belum tobat, anggap saja akhir dari segala kejahatan Anda. Akhir dari potensi kesalahan Anda. Paham ya? Jadi kena mati siap seridakno kabeh ya Allah, berakhir sudah segala kesalahan saya. Alhamdulillah Gusti, segalanya sudah berakhir. Kan nyaman. Jadi ketemu pangeran, kok wani mati? Gusti, sause kula penggali urip kula niku potensine salah. Jadi dengan kematian maka berakhir. Pangeran kan seneng. Ya kan cocok. Ini kena dulu ngono ya gampang urip no. Jadi kalau ke dosa anggap saja kuwi dosa terakhir bagi kamu. Selama ini cara pandang orang, misalnya wong mati pas maksiat kan dianggap suul hati. Mungkin secara teori syariat ya, teori syariat itu begitu. Hanya teori syariat wong mati ini misalnya krono mabuk, minuman keras terus mati. Mungkin secara syariat kita mengatakan nasibnya CLE, mati ini pas nopo mabuk. Tapi itu kan teori syariat saja. Sebetulnya secara teori sosial, misalnya wong gue bikin keresahan, biasa malaki, wong biasa nyolong. Secara sosial kan ya untung dong ngomongin. Penyakitnya wis berangkat, penyakitnya wis napa? Nah tapi misalnya sing berangkat iki pisan di kesadaran, terakhir di kesadaran. Mari kadang terakhirlah dia ora siap mati. Malah pangeran diprotes toh, wis minum ku dosa cara syariat. Dekne protes sampai mati, ora siap mati, protes gak gotok dari pangeran. Berarti dosane kan loro, dosa syariat, ambek dosa napa? Hakikat, dosa protes. Ajane cara protes malah apik. Misalnya mabuk, mati, pas mabuk. Gusti kula mabuk, pas mati ki Gusti cocok, mari mabuk malih. Sajane ngono ya. Nggih Gusti cocok, mari napa? Mabuk malih. Iku hebatnya Kanjeng Nabi. Jadi dari awal Nabi cara pandang napa? Nah, al hayata iku ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rahatan li min kulli syarr. Dan tradisi ini harus kita kembangkan. Tradisi hubungan nyaman dengan Allah itu harus kita kembangkan. Kalau ada cerita-cerita termasuk yang tentang Ihya. Ini betapa pentingnya di tradisi husnudzon, ruang husnudzon. Walhasil Nabi Isa itu seorang nabi, ruhuwah wa kalimatu, nabi khusyuk. Jadi Nabi Isa orang kaya Nabi Musa, sauri-puripe buantan, bulat. Nabi Musa nabi itu bulat. Dengan protes pangeran. Nabi Isa itu khusyuk. Khusyuk terus simahnya bagus, hanya orangnya standar terus simahnya bagus. Ya ora tau misoi tiyang, guys. Dia istiqomah, guys. Beliau itu baik, beliau. Secara Jawa khusyuk. Dia itu punya 70 pengawal Hawariyin. Ganteng-ganteng, tiang Hawariyin itu ganteng-ganteng. Dia ganteng, ya ini resik, hanya ratau nyabur atau ngeflash, pokoknya tiang soleh, Pak Rosi. Walhasil itu ada begundal di kawasan situ. Yang terkenal sekali, kalau dia itu begundal, tukang mabuk, tukang macam-macam. Ketika melihat rombongan Nabi Isa dengan Hawariyin ini, si begundal ini spontan itu haru. Sehingga dia tidak sadar itu tahu-tahu ikut jalan bersama kelompok Hawariyin, kelompok yang soleh-soleh. Nah, di antara wong Hawariyin ana sing risi karena merasa kelompok wong soleh, kelompok wali lah kemban. Dijejeri wong napa begudan niku risi. Risi kok resah ngono. Merasa ulama dijejeri wong ora ben. Jadi merasa ora nyaman. Ternyata apa yang dilakukan Allah? Jarene Allah saat itu kan masih ada nabi sehingga ada informasi langit. Ya, saat itu masih ada nabi, ada informasi langit. Itu ngoten, jarene yo. Masih ada informasi langit. Terus Nabi Isa dikei wahyu. Ngene ora Mas Rumin. Isa, kandhani wong iku. Nggih, walimu sing risi iku kandhani. Saiki begundalu tak angkat dadi wali genteni dhekne. Dia ini tak angkat dadi wong biasa, lihat tadi amal. Dia ini amali zirunno, kon mulai kon apa? No. Itu kata yang ngarang Ihya, termasuk beberapa ulama ahli hakikat mentakwilkan.
nilainya Allah pada si soleh ini bukan risinya, bukan apa? Risinya. Tapi ternyata Allah tersinggung karena dia menutup rahmatnya Allah dan maghfirahnya Allah. Dari Allah kau doning isangin. Aku tersinggung dari pangeran ini. Aku tersinggung, aku pangeran, rahmatku ditutupi, rahmatku dibatas-batasi. Dengan dia risi wong nakal mlebu wong apik dari ternyata cara pandang Tuhan, dia ini risi. Si wong soleh risi, pangeran tersinggung. Wong iku wali tapi kurang ajar. Wong rahmatku dibatas-batasi. Maghfirahku dibatas. Kamane maghfirahku diatur-atur dene. Ternyata pangeran tersinggung. Pangeran apa? Tersinggung. Gimana ketika aku wis ngekeki hidayat ning begudal iku duwe indikasi apik, sampai dene isek mahabbah sauk brontone wong soleh. Malah sing wong soleh iki risi. Paham wong soleh napa? Lah itu yang kita alami sekarang. Makanya ini saya ceritakan sekarang ini sudah penyakit. Sekarang itu banyak orang-orang soleh sing risi kancanan wong nakal. Padahal ketika wong nakal setengah sadar marane wong soleh karepe kepen setengah tobat, memang ya lagi setengah. Main kadang kumat. Tapi minimal ketika setengah saya kudu yakin nak maghfirah Allah tetap luas, rahmat Allah tetap nopo? Luas. Jangan malah kamu batasi. Orang mungkin mau kue diparingi tobat pangeran. Orang mungkin jadi pangeran wis apa? Ternyata pangeran tersinggung. Mergo hak kepangeranane diganggu. Dan itu sesuai hadis sahih. Ini ketika Imam Muslim diriwayat, "Man dzalladzi ta'ala ala fulan Allah aghfira lahu faqad ghafartu dzunuba wa ahbatu amala." Sapa wong sing wani sumpah-sumpah nek aku ora bakal nyepuro si A si B. Nak pancen ana sing sumpah-sumpah ngono, wong sing disumpahi serapai malah dosane tak sepuro. Wong sing dosane napa? Lah Nabi ngendikan ngoten berdasar trauma sejarah. Nabi ora wis nabi. Di Nabi sak ndure kiai, paham dene? Nabi sak ndure, sak ndure mertua, sak ndure mati. Ari kudune patute Nabi ku mandi. Sak ndure Gus. Jadi semua tak duri kabeh. Itu Wahsi, nggih. Wahsi itu rak qatilu Hamzah. Wahsi itu pembunuh sinten? Hamzah. Dan saat itu Said Hamzah itu ahabun nas ila Rasulillah. Ahabun nas napa? Ila Rasulillah. Kanjeng Nabi oleh maksudna Wahsi wis entek ngamet. Bahkan Nabi itu janggal sampai ngendikan kaifa yuflihu qaumun. Tidak mungkin kaum sing memperlakukan begitu apa bejo. Gamane apa untuk hidayah. Malah jadi asbabun nuzule la salaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibah. Mat, kowe ora iso nutup rahmatku. Terserah aku. Wong iku tak siksa tak kei hidayah. Malah Allah ngekei hidayah sinten? Wah. Jadi pangeran Nabi Muhammad is nabi. Ku maksudno malah dilingno pangeran ora iso mat. Nah, soal ke ngatur-ngatur aku tetep ora iso, aku pangeran. Wong sing mbok pasutno iku malah diparingi napa? Diparingi napa? Hidayah. Ketika di Nabi ngalami dua tragedi sing nunjukno anak Nabi ya Nabi tok ora pangeran. Ketika Nabi sangat ingin Abu Thalib berhidayat malah ora diparingi. Ketika sangat ingin Wahsi untuk azab malah untuk napa? Hidayah. Mane kalau jadi kayak tenang mau. Artinya tenang maksudnya ya rapati wani dongane rapati wani buan. Karena Nabi Muhammad yang ngalami ngono. Jadi mulane kula niku mun mutusno ning ngarepe pangeran kula beberapa kali salat hajat. Mumpun Gusti wae kula nganti mati sebagai ajaran wong kudu nyaman mbek jenengan maca tasbih mbek jenengan. Ajaran donga iku riskan. Donga-donga ketok ngobos kaya ketok ra keren. Pemanten kadang salah alamat iku mau batasi rahmate pangeran. Nak maksudno batasi rahmate pangeran. Paham? Nak dongane hidayat marahi pangeran. Barno wae malah enak. Jadi napa bar. Lho soal kula tetep donga nunjukno kawula. Paham nek cara tasawuf donga ora kepen disembadani, muk nunjukno nak kawula. Ini penting kalau ceritani teng mriki. Terus sebetulnya cara pandang orang-orang yang para pangeran itu penuh optimis. Penuh napa? Optimis. Sehingga kalau orang buruk itu mati dan kita secara lahir manisul khotimah oke lah. Kalau memang standar orang banyak mengatakan itu soal khotimah, ya oke lah kalau standar hukum ada. Tapi sebetulnya secara hukum sosial itu bagus. Misalnya orang nakal, begundal, pegawainya malak, pegawainya nakal, terus mati. Secara sosial orang kan juga untung toh. Karena akhiru syarrin minhu, akhir dari keburukan dari dia. Lu si dia ini adekan dekne legowo, di akhir hayatnya legowo. Gusti saurip-urip kula kok zalim, nakali wong, zalimi wong. Ini saat terbaik Gusti karena berakhir segalanya. Lu mau dekne ngono malah apik lho, Pak.
Kok malah kecet-kecet mau mati, paham nggih? Mergo kepengin baleni nakale men. Nah, lha iku mari perkara. Paham nggih? Lah akhirnya tetap mati, berarti terakhir cita-citane dekne kan kepengin urip nakal meneh toh. Sajane pas iku langsung legowo kan lebih bagus kan? Lebih napa? Bagus. Itu luar biasa. Jadi ulama riyen itu gak ada cerita-cerita ngoten. Makanya Nabi pernah ngendikan aturan syariat. Kamu jadi orang itu harus baik. Kalau bisa membaiki orang lain. Ada sahabat tanya, kalau saya tidak bisa ya Rasulullah. Ya kamu nolong orang pakai tenaga kamu. Kalau tidak bisa, pokoknya terakhir Nabi ngendikan, takufu syarroka adid nas, fa'innaha sodaqatun minka ala nafsik. Sifat potensi jahat kamu itu jangan sampai kena manusia. Fa'innaha sodaqatun minka ala nafsik. Iku wis dadi sedekah. Wis dadi napa? Sedekah. Ya, misalnya uang kan iso ngukur. Misalnya biasanya wong soleh itu di penyakit gremeng mbek hasud. Wong wong begundal di penyakit misoi mbek nabuki wong. Namu balik di penyakit melepuk misalnya. Wong wong suga kadang di penyakit medit, wong kere kadang di penyakit dengki kan iso ngukur dirinya masing-masing. ABG di penyakit pacaran misalnya. Semua kan iso ngukur masing. Jadi misalnya kue pacaran, terus orang nganti kasil kawinnya, alhamdulillah Gusti, untuk kula rak musibah tenan. Untung untuk wong liya. Jadi anggap aja untuk kue napa musibah. Jadi dengan rantok kue berarti musibah itu tidak terjadi. Kue ada di kiai yang ngono. Bisa wae Gusti kalau ada di kiai nyesat noti yang pun alhamdulillah kok gitu. Buat ada di kiai jadi sesat piyambak ora baca. Sesat piyambak ora apa? Ada. Baik. Jadi itu tidak apa-apa, itu penuh optimis. Dan saya melihat di beberapa kitab tasawuf itu cara pandang mbek pangeran ngoten niku, muamalah ngoten. Sehingga segalanya nyaman. Segalanya napa? Nyaman. Jadi cerita tentang Ihya tentang beberapa kitab tasawuf itu ngoten. Sehingga wonten cerita ngeten. Karena teorinya Nabi tadi itu takufu syarra ka'aninas, niki cerita ilmiah. Oh ya nak ada duit dengan ngakoni ilmu gitu, nampin jadi wali murah meriah, tapi tetap nopo wali. Ya no cerita ngeten iki. Bener bora tapi masuk akal. Mergo tadi resepnya Nabi kan takufu syarra ka'aninas. Potensi kesalahan kamu itu hindarkan dari manusia, jangan sampai kena. Walhasil ana wali nak rino poso nak bengi tahajud. Wah pokoke nganti bileng. Wah sebetulnya ibadah jenis Mustafa aku perem kesel. Walhasil dia takok mbek pangeran, Gusti, orang sesoleh saja itu apa ada? Wali yang setingkat saya, mereka dia ngerasa ibadahnya sepol-polan. Ditidono, ono rugen. Barang rugen didelok, pundakane turu. Dia melek mau pendak salat fardu. Pendak salat apa? Turu. Gak terima wali. Takok mbek pangeran, Gusti. Prino yo ora poso, bengi yo ora tahajud, pegane turu kok tak salah selebek kula. Ya takokno wong, dekne turune kro. Ternyata dijawab ini, malah ning dadi wali yo gampang. Di ilmiah gampang. Terus cerita. Ciri utama wong soleh ora ninggal barang mungkar. Ciri utama wong soleh ninggal barang mungkar. Dan turu itu paling efektif untuk meninggalkan kemungkaran. Wes kowe melek lah lho maca poso, ora wong wedok ora apa tetep ijo, cek bingung. Merangi ati cek bi. Ora wong wedok ora donya, ora manusa, ora wong mangkelo. Ora wong mangkelo kadang kepengin misoi, ora wong wedok kadang kepengin syahwat, ora wong sugih kepengin drengki, ora wong larat kepengin nyepelekno ruwet melek napa? Ruwet. Nah turu itu dianggap efektif meninggalkan semua Jadi turuku tak niati meninggalkan segala nopo kemungkaran. Nah dari wali ibadah bolak-balik ilmu lebih unggul dibanding ibadah. Jadi modal turu ae. Mulane ning kitab-kitab kuno ana cerita ana wong bodho ibadah dibaro mbek setan, tapi sing turu malah dikipasi mbek setan, ben turu terus. Sesuk malaikat kan takok, lho kok aneh, ora godho sing salat kok godho sing turu. Alah salat rasa. Dari setane, alah salat rasa. Lho bukane mbek sing turu lho iki tak tangi bener bahaya iki. Ya cerita. Jadi tangi apa terus mulang apa? Jadi luar biasa. Jadi betapa pentingnya inti dari takwa itu kan tadi kan meninggalkan kemungkaran dan turu tentu dianggap efektif. Nah, mulane sing wis uripe ra jelas. Uripe ra jelas timbang melek nambahi kasus. Paling gak ini lho ning keluarga iku nak seorang bapak gak kerja nak melek ngentekno sarapan to. Ngentekno sarapan lah memberi kontribusi. Paham dikongkon nyapu bojone tersinggung.
tersinggung daripada sekere men tersinggung wae tok turu, paham? Paham, jadi kitab ini memang luar biasa. Manusia ini ganti pasal itu tadi masalah dosa. Ini masalah rojak. Idza aradta ayyaftaha laka babar rojak, fasyad ma minhu ilaika. Wa idza aradta ayyaftaha laka babal khaufi fasyad ma minka ilaihi. Artinya ngeten ya. Pada faktanya kita ini kan sering sholat subuh, sholat duhur, sholat asar. Juga kita ajak Jumatan. Nak sholat di madhep kulon. Semoga apik lah kami sik muni mustaqbilal. Lah nang melarat yo kadang kepen nulung ora kesampean lah tetep kepengin. Ana wong alim ben hormat ora kesampean lah pokoke kepengin iku wis ngamal apik kabeh. Semuanya itu ngamal apik. Tapi sebetulnya semua proses ngamal apik ini kan kita tidak yang menciptakan, tapi murni kehendak Allah. Sehingga kalau kita ingin roja, anggap aja Allah lah yang menjadikan kita iso sholat, iso zakat, iso haji. Nak wong melarat ya iso sabar, iso macam-macam. Jadi buktikan bahwa semua ini tidak kamu inginkan. Tahu-tahu kamu didesain demikian. Sekarang matur ngerti-ngerti takdir mondok, ya mantune kiai, putu kiai, semuanya takdir. Pokoknya saksikan semua rahmat Allah pada kamu. Sehingga dengan demikian potensinya ada terus. Potensinya ada terus. Misalnya ngaten kalau sering ngritik dening santri-santri. Santri itu nak hizib nasor. Itu sawangane ora mandi santai itu mergo hizib nasor. Misalnya sekarang saya maca hizib nasor. Dari kiai musuh akeh sing nyantet akeh. Aku selamat mergo maca hizib nasor. Utawa di jimat kiswa Ka'bah atau tuku jimat macam-macam. Sebetulnya dari teori itu doa dan itu khazanah itu tidak ada masalah. Tapi pertanyaan cerdasnya akan begini, dan ini model ilmu hakikat. Kowe duwe hizib nasor sak cepet-cepetan umur 18 tahun 17 tahun, paham tuh? Sedurunge aran duwe lho, terus selametem krana apa? Krana Allah. Begitu juga masalah rezeki. Sausé ke jadi PNS, itu sawangane rezeki krana ke PNS. Sausé di pekerjaan tetap, sawangane krana pekerjaan tetap. Lho kowe dadi PNS sak sakwise umur 20 tahun. Lah mangane mak mulai cilik. Mangane mulai berarti rezeki ya sangka Allah. Mergo aku mergawe Gus. Lah memang kene kandungane mbok mergawe apa? Ya iku dadi rezekimu. Ciri utama rezeki ya dadekno kowe urip. Ya meneng kandungan ya wis napa? Urip. Nah, dengan beberapa pola berpikir bahwa semuanya dari Allah, kita akan optimis. Kita akan apa? Optimis. Mulane jare sing aran hikam nak pas umat jadabe. Falaisa gunaka ikhlasu ahwalin wala amalin. Ning arepe pangeran ora ana ikhlas ora ana ngamal. Artinya nyata ana ikhlas ora ana ngamal. Misale bak salat. Usolli kula salat ikhlas Gusti kersane jenengan tampa. Ciri utama ikhlas itu kan kabeh terserah pangeran toh. Ya sudah itu maknanya ikhlas. Buktinya begini. Sayyidina Umar ku gentuk. Umar gentuk. Semua sahabat sing mantan kafir gentuk. Nah hidayat kalau ngamal soleh lho, zaman kafir ngamal soleh apa? Wong jenenge wae apa? Kafir. Jadi kamane upamane kowe-kowe ini wis santri, kudu penuh optimis. Kamane ne? Gusti elek kula duwe modal ngamal. Mau salat madhep mula nek kadang wiridan. Wong kafir ku akeh sing hidayat iku modal apa? Ya modal kersane apa? Jadi kamane hikam mari kowe nek kepengin penuh optimis be pangeran, seksekno to, sekseni reputasi di pangeran yang selalu mengasihi kamu, ngono kan? Saksikan reputasi Tuhan yang selalu mengasihi kamu. Ya contoh gampang. Zaman kita lugu, cek ABG, cek goblok, iso urip yo ono sing seneng. Justru dengan sama kacone iso seneng. Bocah puber-puber, ora karepe urip. Iku iso seneng, ketemu kancane wis seneng. Padahal sampeyan wis tuwa, ngono kok tau ngono dhisik. Paham? Ini artinya apa? Mergo pangeran desain ngono. Cak puber diparingi seneng ngono, nek wis tuwa diparingi seneng ngono. Ya sudah begitu. Intinya kabeh kok kersane apa? Malah dari sing aran hikam, umpama ikhlas, umpama ibadah dadekno sebab hidayat. Nak ngono wong kafir ora ngaran untuk hidayat. Cak cilik ora ngaran untuk hidayat, wong ora ngamal. Wong hasil ora sida kabeh. Ora sida kabeh. Laisa hunaka imalu amalin wal ikhlasu amilin ning ngarepe pangeran ora ono ikhlas ora ono ngamal. Makanya fajat ma minhu ilaika. Seksene apa sing saking Allah ning ku. Ya kita kula lah ngrasakno. Misale kula cilik ya ora dicita-cita ben dadi ulama. Ya sudah tahu-tahu ditektir deh bapak ulama terus kula didadekno ulama. Ya tapi bapak kula ora dicita-cita mungkin bae sudah gitu. Paham ya? Terus ini penting kula aturaken karena kalau kita ngadalo ngamal itu nanti donga mramandi mergo kurang memenuhi syarat. Kurang khusyuk, kurang ijazah itu sanate ora mutasil.
Pangeran ora butuh sanad, paham? Pangeran ora butuh napa? Wong masalah hidayat prosedur kafir agak ngarang wong kafir itu hidayat. Mergo orang di modal ngamal, orang di modal napa? Ngamal. Bajingan akeh sing tobat. Apa wiridan sik sedurunge tobat? Ayo boten. Lagi cari hikam, saksikan reputasi Tuhan yang selalu memberi pada hambanya. Dengan demikian kita akan penuh proses. Tapi kena lagi kepengen khauf, kepengen wedi pengiran. Sekseni kelakuanem kurang ajaran ning arepe pengiran. Misalnya diparingi mangan pangeran yo karepe ben digo ibadah, malah digo gendong. Diparingi cangkemmu kon wiridan malah go misoi wong. Misale digawe wedinan ben sopan malah wani. Ya wani sapa wae den yo. Pokoke walhasil iku terus. Jadi kalau kamu ingin sedang ibadah khauf, sekseni kelakuanem ning ngarepe napa pangeran. Misalnya tidak sesuai desain awal, tujuane manusia dikai rahmat ben ibadah. Dikai rahmat dan berbagi, dikai rahmat dan syukur. Ternyata malah kemrungsung, malah macam-macam. Tapi dengan teori ini sebetulnya yang paling mudah tetap rojak, tetap apa? Rojak. Makanya Imam Ghazali ketika ditanya, lalu seorang Muslim itu baik rojak atau baik khauf? Kata Imam Ghazali, kalau bisa seimbang ya baik duanya. Tapi kalau milih satu sebaiknya rojak. Karena bagaimanapun teori umumnya Quran adalah orang disuruh syukur dan rojak itu yang paling mudah mengantar orang menuju apa? Menuju napa? Syukur. Lho kula ngrasakno tenan. Misale kita jadi kiai cilik, kan ya ada potensi salah. Berarti kira usah nyesal jadi kiai cilik. Berarti ya Allah alhamdulillah jadi kiai cilik, skop kesalahan saya terbatas Gusti. Pokoknya deloke penuh optimis dengan kita jadi kiai cilik, skop kesalahannya napa terbatas. Kira usah gear, tapi manfaatnya kan ya terbatas ya. Kowe delok sisi tingkat kesalahane, skopnya juga napa terbatas. Ya monggo iki gede sekali salah rak sekupe lebih lho. Lalu kalau urip tak nikmati. Lalu kalau pun siap-siap nih, Gusti kalau rak ijek mulya ono sing ngaji. Jika nak kalau pun jatuh ora ya ora tak pikir tuh. Ya kalau ge nikmati. Sampeyan jangan ngira kalau santri saya bubar saya menyesal. Nauzubillah min syarri dzalik. Iso wae malah seneng. Wae sami mawon tenan. Nek wae bubar ben bubar, wae seneng nggih ben apa? Seneng kabeh kersane pengiran. Malah enak to. Ibadah dhewean karek sabar. Ora usah mulang, ora usah kangelan Pak Bis. Malah enak to. Malah tengok bojoku kalau tak omong, iso ben ada makam ngono malah seneng kok malah repot. Ora usah ngepil, ora usah kangelan, ora usah motokopi kitab. Ora usah golek halaman. Ora usah ketemu rukun sing ra jelas, malah enak. Dan orang mukmin yang begini ini yang dikagumi oleh Rasulullah. Di suatu saat Nabi pernah ngendikan, ajaban li amril mukmini, inna amrahu kullahu khairun. Sungguh menakjubkan orang mukmin itu, segala yang terkait dia itu pastilah baik. In asobathu na'ma sakara fakana khairan lahu. Wa in asobathu napa dharra sabara fakana khairan lahu. Sungguh orang mukmin itu luar biasa kata Nabi. Orang yang selalu dua sisinya baik. Kalau dia dapat nikmat syukur yaitu khairan lahu, itu bagus. Kalau dia dapat ujian, dia sabar, yaitu bagus. Semari kasus kan wis kadung keliru kan untuk nikmat sombong. Bareng untuk balak nyanyi. Wong semari kasus kan iki elek dua-duane kok salah. Lah kula no Hamzah mukmin sing pertama wae. Ayo kalau tenang mawon, urip penuh tenang. Kula mulang teng sarang pondok paling eling nggih tenang mawon. Kaya mulang nggih mulang. Kadang nyebar nggih ngopi tak kok Gus kiai kok ngopi. Aku nak ra bebas ngurangi syukurku. Jadi aku mau bebas jadi kiai terus ra bebas kemul juban mau. Malah ngurangi syukurku. Justru dengan bebas syukurku ijek napa? Luas. Mergo gak ono sing gawe aturan. Lah nek jatuh ya malah enak to malah ora mulang tengok-tengok ning omah nek mak sabar ora modal malah. Lah nek kalau dadi kiai paling pede. Mergo ora perlu basa-basi jatuh Allah. Sementing sing ngersakno pangeran, mesti kersane pangeran. Nah, kersane pangeran kan kersane tak minta seneng kan baik-baik saja. Mulane kula tak kon sopan mbek jenengan terus nomor tamu sowan terus basa-basi ana uzubillah. Sing sopan ben sopan sing ora karep. Kuat tenang ngono. Ini bukan keangkuhan, bukan arogan. Memang hukum tauhid itu begitu. Wong kowe ngaji atas nama hidayate pangeran ning sampean ora krana aku. Yang menggerakkan zaman ke sini itu kan Allah. Yang menggerakkan saya ke sini juga Allah. Kita bicara juga tentang Allah. Apa yang salah, apa yang perlu tanggung jawab dan sebagainya. Ya kan baik-baik saja.
Gak perlu sampean aku ngrasa utang jasa, udan-udan ngaji ku keruwetan, eling makhluk keruwetan. Eling makhluk napa keruwet? Ana dari hikam al mukmin yusiru sana ala wa an ayaku nanti nafsi zakiron. Seorang mukmin pasti sibuk mikir Tuhan ketimbang mikir proses yang terjadi pada dirinya sendiri. Karena teori yang kita bangun pasti bohong-bohongan. Yaitu tadi ketika kita jadi PNS, sawangane mangane gaji rezeki krana PNS. Nah, di pekerjaan tetap sawangane krana pekerjaan tetap. Lalu zaman sampean belum mendapat itu semua untuk rezeki atas nama apa? Nah, di bojo ayu nriman saiki aku bahagia sing di bojo ayu nriman. Zaman ABG nglirik tok yo seneng. Iku ya kabeh sing gawe pengen. Zaman cek cilik malah dolanan banyu nek keran pasir wis seneng. Mboke sing seneng ngemol. Jare dolano anake. Nek cilik dolanan pasir wis seneng. Ana ibu-ibu, anak tak jak ning mall ben seneng ning kono ana mainane anak-anak ben seneng. Sing seneng ya mboke. Tak cilik dolanan pasir ya seneng. Dolanan guri omah, godhong-godhongan isen. Oh, mbok elek. Anak juga manipulasi, anak juga apa? Lah bapaknya seneng cari demi anaknya, padahal bapaknya melipati jelalatan. Anak jelalatan, wah kasus kabeh. Kau bapaknya rada bocor orang ngono iku deh. Oh, dolim kabeh. Ora ono, cah cilik tetep seneng. Dolanan nang omah napa? Dolanan kok kancane main daun-daunan wis seneng. Wah, secara cah lanang malah keran bal-balan guru omah wis napa? Seneng. Jare sapa cah cilik seneng nang mall? Ora ono. Paham ya? Diboe seneng didukung bapake. Lah, kepentingane beda-beda. Jadi boe blojo bapak ning kafe dawe. Allah gak dhewe pangeran. Untunge pangeran mau sepura ora. Gak karu-karuan. Paham ya, sifat ngaji ini sampean kudu yakin bahwa ulama-ulama yang ahli hakikat kayak yang ngarang hikam, Syabul Qadir semuanya itu begitu. Menanamkan orang itu harus senang Allah. Dan cara senang Allah itu penuh optimis aja. Bahkan ketika kita melakukan keburukan dan kita mati di situ, anggap saja itu keburukan terakhir yang kita lakukan. Dan itu artinya baik kan, karena itu menjadi keburukan terakhir. Bukan berarti Gus Bok menentang teori Su'ul Khotimah, tidak, yang menentang itu siapa? Teori itu sudah salah dari awalnya, paham? Artinya itu teori yang tasamu saja, dalam bahasa ilmu hakikat tasamu. Normalnya, gampangnya dikatakan demikian. Mulanya penting ngamal soleh, sampean kudu sakit ngamal soleh. Ini teori yang paling gampang gini. Sampean sholat subuh untuk poin sitok, sholat zuhur untuk poin loro, sholat asar untuk poin telu. Berarti Anda pengiran tetap nyatet, ngamali sampean telu. Dan pengiran pasti tidak lupa, pasti dicatat. Bariku kowe mati dalam keadaan mabuk. Memang cara lahir ke Su'ul Khotimah. Andi kan pakai teori matematik, kalau kamu mabuk itu sekali kan masih punya tabungan 3. Sama seperti kue dagangan, berarti buat tabung. Sehingga untuk duit 200 juta. Suatu saat kue spekulasi keliru, bangkrut, rugi nih 50 juta. Berarti secara teori kan masih punya 250 juta. Makanya Quran itu hanya mengakui teori faman taqlat mawazinuhu. Siapa yang timbangan baiknya lebih berat, tetap dia dianggap orang baik. Saya itu tidak tahu kenapa teori Su'ul Khotimah begitu populer. Paham? Apa karena kebodohan masal? Apa entah, nggak tahu saya. Tapi saya protes. Tidak jelas teori Qurannya kan pokoknya sakulat mawazin. Orang lupa mati mulai cilik soleh. Mondok dari Nokia ini sampai dari nomor tuane, tahu dakwan dur gunung. Papale kan wah, kayak ngamale cara situ ngabung. Sementara dosane mau gremeng sithik-sithik. Kan ringan lho napa? Ringan. Cara ditabung tetap aman sakulan. Mulai cilik soleh. Gede ditambah soleh. Paling penyakit wong wis tua kan mangot-ngot iku tok lho. Ringan lho napa? Ringan. Jadi saya tidak tahu. Lu kan seakan-akan itu kan melupakan ngamal yang sudah-sudah, tuh hanya divonis Su'ul Khotimah. Kalau nu boten sependapat. Oke lah, kalau menurut hukum lahir mau ngomong gitu ya monggo wong hukum lahir. Toh omongan Anda tidak mengganggu keputusan Tuhan, paham? Orang mungkin kan omongannya wong akeh ganggu otoritas Tuhan kan juga tidak.
Sama ra usah ngene, Gus, Pak teori tentang wong akeh. Tentang wong akeh lah pengiran tetep ra ono teori wong akeh. Pengiran dia teori dhewe, paham? Nah, sama tak apa teori Gus Pak padha pengiran. Lah aku maca Quran sama saklat mau diri dalile jelas. Dalile jelas dan itu dalile pengiran. Coba teori-teori gitu itu siapa yang bikin asal-usulnya kok isu begitu populer? Saya juga tidak tahu. Memang nggak perlu tahu karena memang sulit dipahami, Pak. Ya kalau secara bahasa tidak apa-apa, ya sedikit gitu saja. Wong mergawe kadang kan yo keliru teorinya bangkrut. Misalnya rugi 50 juta. Tapi ketika dia baik nabung sampai 1 miliar, ya kan berarti cek 150 juta. Nah. Itu kalau kita beda-beda yang di pasar cadangan 25. Yang terakhir putus di papat tuh. Paham ya? Jadi sebetulnya ngamal apa saja itu wanak tubuh makodamu wa asa rohum. Asar, efek atau bekas dari ngamal itu pasti tetap ada. Mulai itu rasa khawatir suben-suben maksiat. Ngamal itu sebuah ada. Paham? Ya, tapi teori sul khotimah itu memang begitu populer, padahal dalilnya tidak jelas. Bagaimana mungkin Allah menafikan amal yang begitu panjang? Kulo nu mboten sependapat. Ya nek kulo nak takoki tiyang lho, kulo sering wonten tiyang mabuk macam-macam matine ngoten. Nyolati Gus. Nah keluargane teko aku nyolati teko. Gus niku anak kula mati kok padahal mabuk sul khotimah. Pas pokoke kula salati sul khotimah mboten tuh Gus kiai niku bukan nyolati. Putih bisa ke sepuro pengiran tauran. Jago gak enak. Nah pengiran bisa nyepuro. Tapi mau neng anak ambora, apa pengiran tak bisa nyepuro. Sebenarnya pengiran ada darah nih bisa nyepuro. Ya soalnya pengiran tetap bisa nyepuro. Tapi coba tak ono persisi anak di sepuro tau aku ra nabi ra pengiran tepraro. Kiai sopo ya raro. Angger meniro ya beboro ya mending ngono. Wah pengiran kok ditakoki ya. Tapi pengiran tuh bisa napa? Nyepuro. Mana kudu bangga di pengiran iso didikte, iso diatur kudu bangga. Dan kita harus syukur. Paham nggih? Mulane kula niku beberapa kali salat hajat apalagi akhir-akhir ini. Kula niku matwa dadi kiai tertutup tapi akhir-akhir ini tamu kula niku kuatah. Mulai ke masjid Jamek Bondowoso sampai Bondo kemarin dari Islamic Center Bojonegoro. Mbok niate nggo golek ilmu apa angger wae mulut terjebak aku terkenal gelem pidato cuk wae panitia mboten Gus niki pun keputusan panitia. Ya tapi ra keputusane pangeran ya mending ngono. Alasane ngerayu iku mergo wis keputusane napa panitia sing diaturi jenengan jane iya. Aku ulama lek tundukku mbek pangeran, gak keputusane pangeran ya ora tunduk ya mending. Terus cerita. Jamaah mriku biasanya tel tipe jenengan kok rekamane jenengan dadi kula nyuwun jenengan kersa teko. Nah, tujuannya aku teko ra ben ngaji. Ngaji dadi sitok utawa ngaji wis cukup. Ngel-ngelo kiai dosa, masuk wedi. Ngel-ngelo kiai napa dosa. Nimpun Gus nang ngoten nggih, semutene lah sampai rawane ngrayu. Bukan apa-apa ya, kenapa ya? Nasib orang alim itu kok tetap diatur-atur. Saya itu juga heran sama orang-orang. Tapi alhamdulillah saya itu termasuk mandi. Tapi jek ono yang sowan. Boyo wis to ngaji jenengan teng mriki krana kepengin pangeran. Mumpun kenal pangeran pun cukup. Kula nu tetep makhluk. Nek niate sampean apik lilih ala wis kenal pangeran, ora kenal Gus Ba iku sak dhuwure aku adoh iku pangeran Pak. Boyo wis. Boyo napa? Wis ngajine krana Allah, ya sudah. Hukum sosial nek dituruti mari dadi komunis. Percayane mbek hukum makhluk. Paham hukum napa? Saya itu tiap malam tetap berdoa untuk orang-orang mencintai saya atas nama Quran. Tidak usah pakai hukum-hukum sosial yang berlebihan. Alasannya nak buatan jenengan, buatan marem itu. Mpun jenengan nanti kulo, nak ben ngaji melu ngaji lah. Jenengan saya dugi panitia. Kadang teko orang mobil, sak mobil ben ngaji gaji saniki. Akhirnya ngaji itu. Ini tetap buatan sakit kak. Nah saya itu khawatir saya itu sebenarnya gitu. Sebenarnya saya sebagai ulama itu juga tertantang untuk meluruskan teori-teori yang salah. Ya kayak teori keburukan tadi. Sebenarnya Nabi itu penuh optimis. Lu itu hadisnya sahih, paham ya? Hadis yang Nabi udah kalau al hayat itu ziyadatan li fi kulli khairin wal maut rohatan li min kulli syarr. Andai kan kita cara pandang gitu kan optimis. Gusti kehidupan saya itu anggap saja itu bekal atau tambang melakukan segala kebaikan. Nak mati anggap saja akhir dari segala keburukan. Kan enak. Coba kalau kamu padang berbalik.
Nak urip nambah keelekan, nak mati apikku berhenti. Kowe apik pas-pasan naik. Tanpa mati wis berhenti. Tapi cara pandang Nabi ternyata coba saya kadang tidak setuju ilmu kalam kan gitu. Kadang misalnya khairihi wa syarihi langsung menawwa paham dan khairihi wa syarihi menawwa. Padahal kalau Nabi cara ngajarkan asli redaksinya Nabi itu begini. Allahumma innahu la ya'ti bil hasanati illa anta wa la yazabu bis sayyiati illa anta. Jadi cara pandang apa ini? Ya Allah, engkaulah zat yang tidak bisa mendatangkan kebaikan kecuali engkau dan tidak bisa menolak keburukan kecuali engkau. Jadi Allah ini dipandang secara hukum positif. Layak bil hasanat illa anta, yang bisa mendatangkan kebaikan hanya engkau. Dan yang bisa menghilangkan keburukan juga hanya engkau. Tapi tidak dibahasakan elek apik kersane pengiran. Kesannya kan ada sisi negatif. Makanya biasanya doa-doa itu Allahumma srif anna su'a bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Ya Allah, hilangkan segala keburukan ini bima syi'ta wa kaifa syi'ta. Tapi kita kan membayangkan hilangnya keburukan itu kan orang lain yang jahat sama kita itu mati. Orang lain yang jahat sama kita itu kena musibah. Kita tidak sadar bahwa eksistensi kita itu bagian dari keburukan yang melahirkan sistem keburukan. Bisa saja cara Allah, kepengen ngilangin keburukan ya kamu tak ambil, yang sumbernya kamu. Nah kita ini nggak adil, sudah berani doa bima syi'ta wa kaifa syi'ta dan sesuai kehendak wa kaifa syi'ta sepundi mawon carane. Cara makna gadule wa kaifa syi'ta sepundi mawon carane. Coba ada beberapa keburukan, misalnya ono maling, ono penjahat. Memang maling itu dosa, penjahat dosa. Mungkin dosanya maling-maling itu karena penjahat sing alusan, karena sistem pajak sing dikorupsi, sistem ngomong sing koruptor dan sebagainya. Tapi si koruptor yang tidak konangan donga, muga-muga mobilku ora dicolong wong. Muga-muga sepedaku ora dicolong wong. Muga-muga malingnya kecekel. Dari pangeran, ya kowe. Maling sejatine ku. Kowe. Koruptor sing ra konangan niku nak ndonga rak muga-muga sing nyolong sepeda motor dekne kecekel, artine muga-muga malinge kecekel. Lha iku piyene ndonga mugi-mugi Gusti malinge kecekel. Iku nak dongane mati sing kecekel sapa? Paham. Paham. Mulane kita dikiai ndonga ngono aja nemen-nemen. Jangan-jangan kita bagian dari sistem itu. Oh ini biangnya itu. Ya Allah, hilangkan semua kesesatan. Ternyata kita di lingkaran itu. Wah, dijumuk sih. Jumlah master deh. Suhu deh, jumlah. Orang ada yang ngeri. Ya, tapi ya tidak usah ngeri, karena kalaupun kamu diambil, akhir dari segala keburu. Jadi ini pentingnya ngaji. Menurut kalau terusakan sing dalam kurung. Matoliul anwari al qulubu wal asrar. Matoliul anwari utawi nggon lahire pira-pira nurullah. Lahire pira-pira sinare Allah ta nurullah. Iku al qulubu pira-pira ati wal asraru lan pira-pira rahasiane ati. Maknane ngaten iki. Soal nurullah, artinya sejauh mana orang itu punya hubungan dengan Allah, niku kaitannya masalah-masalah hati. Gini wow, misalnya ono wong secara lahir matine pas mabuk, tapi bisa saja terakhir hatinya dia kontraknya sama Allah malah syukur karena dia yakin Gusti keburukan saya selama ini membabi buta menjalar kemana-mana. Dengan saya mati akhir dari segalanya. Dan itu urusannya hatinya dekne mbek pengen. Mana juga sampai gue pas mati gue nyesal. Senajan apa ngicara pangeran napi ngono ya nang berangkat paham ya. Serausa kaganting tinggal. Kan kula nak ndonga muga mati dalam kemewahan maksudnya ngoten niku. Sampai mati nangis anakku piye, bojoku piye tunggoni bapake ra jelas apa meneh ditinggal. Iso malah luwih jelas. Paham iso malah luwih napa? Jadi matoliul anwari utawi nggon cukule pira-pira nur ku alqulubi ku ati wal asraru lan pira-pira rahasia. Nujumul ilmi utawi pira-pira lintangi ilmu iku akmarul ma'rifat iku pira-pira rembulane ma'rifat. Wa sumusu tauhid utawi pira-pira mataharine tauhid matoliuha iku nggon tukule ma'rifat. La wa mau diusyurukiha utawi panggonan tukule, panggonan sinare matahari ku kulubul arifin. Iku atine wong-wong sing makrifat ning Allah wa asraruhum lan siri-sirine para arifin.
Mulane ngaji mbek wong alim sing arifin, sing duwe hubungan khusus mbek pangeran. Iku ciri utama hubungan khusus nyaman mbek pangeran. Aja wong alim mbek sing pah-pah mbek pangeran ngeluh bar. Wa hadhi utawi iki ya hadhi ku alan waru pira-pira sinar utawa nur al haqiqiyah kang basa hakikat. Minal matoli sanging pira-pira nggon kelahiran nggon tukul nggon terbit ar-ruhaniyati kang bangsa ruhaniyah. Di khilafil anwar kelan berbedani pira-pira nur al-khisyati kang basa khisyah. Qala dawu fil fil minan sahibul hikam sami. Wa alam anna wa subhanahu wa ta'ala idza tawalla. Nalikane nguasani sapa Allah utawa ngatur sapa Allah walian ing wali. Sona mongko ngreksa sapa Allah taala qalbahu ing atine wali minal azyari saking pira-pira perasaan liya. Perasaan sing di luar kehendak Allah. Wa harrasahu lan jaga sapa Allah ing wali bidawamil anwar kelawan langgenge pira-pira nur. Lah nur paling gampang ngene iku subhanallah, eling-eling. Nur paling gampang napa? Subhanallah. Kita ini enggak tahu, ditakdir mati saiki sok ben enggak tahu. Ciri utama wong mukmin itu enggak tahu. Kabeh iku subhanallah wa suci. Mulane ibadah dunya koyo salat iku jek gampang, mung ping 5 sedina. Haji ku jek murah, 30 juta, 40 juta. Sebenarnya yang diajarkan oleh Nabi Ibrahim yang diturunkan ke Nabi Muhammad orang sekedar sholat sampai haji. Wa mahyaya wa mamati. Bentuk hidup kita yang begini, mati kita yang kayak apa itu ya semua lillahi. Tapi kita tidak siap, kita punya versi hidup sendiri. Kemana kiai bayangno dunia santri ini akeh dihidup ning dindi. Nek wong juga bayangno karyawane akeh ning dindi. Kok wong kere bayangane wong kere bisa akeni wong ning dindi. Jadi dua versi dhewe tidak punya kesiapan melihat wa mahyaya wa mamati. Memang itu lebih berat karena per detik kita kontrak dengan Tuhan per detik. Sebenarnya kita kalau iman tenang kudu siap wa mahyaya wa mamati. Bahkan kehidupan saya, bentuk kehidupan saya wa mamati semuanya lillahi rabbil alamin. Kalau kamu tidak paham detail ya subhanallah saja, maha suci Allah. Jika kita tidak tahu persis kersane Allah tapi kita tetap yakin Allahu akbar subhanallah. Jika kita tidak mengatur Tuhan. Kan sakit mawon nggih kula bolak-balik nyontokno sing lucu-lucu niki. Misalnya kula ndonga Gusti kula kepengin dadi kiai gede, apa mesti maslahat? Dadi kiai cilik ya apa mesti maslahat? Tapi nek SKB kersane pengiran kan ya sudah. Mulane kula sering gawe contoh sing uraan niku ana cah nom ABG ndonga Gusti muga-muga kula entuk cah wedok iku. Wis ndonga maca Asmaul Husna. Mungkin cara teori kabeh donga iku manti memang iya, tapi cah wedok iku ya ndonga maca Asmaul Husna muga-muga ora entuk cah iku, Pak. Paham ya? Artinya apa? Allah yo pangerane wong loro iku kan. Sing sitok yo kepengin tok, sing sitok ora. Lah berhubung pangeran binatang tetep nuruti salah sitok. Dan Allah tahu sisi musibahnya lebih tinggi misalnya. Akhirnya Allah nuruti rasido wae kan. Lah iku jenenge wa mahyaya wa mamati. Tentu kita kadung diversi mahyaya kita. Dan nom iku diversi hidup saya dalam untuk caiku. Separuh jiwa saya hilang. Tapi cara pengiran buatan enten ngoten niku, tetap wa mahyaya. Lah, orang mukmin sampai sekarang tuh yang berat itu masih melihat itu. Kehidupannya itu masih punya versi yang karepe nuruti nafsu, nuruti hududun nafsu. Sopo ya sing kepengin numpang wong, numpang mertua itu kan ya ora ono. Tapi nek pengiran ngersakno ngono yes dadi ibadah. Dadi napa? Lah nuruti kepengen kabeh wong ya kepengen mandiri, Pak. Ya nuruti kepengen. Tapi bukti ridho mek kodho-kodho ditampa niku wau. Paham ya? Al-qulubu wal asrar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi annaka alhamdu la ilaha illa anta al-hayyul qayyum. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Annarisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana. Rasulaka Muhammad dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuhumul kitab wal hikmata innaka antal azizul hakim. Allahumma ya ilahana ya urusukna wirasata habibika Mustafa Muhammad. Rasulullah ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka hatta nusabbihaka wa nuhammidaka fa anta ya Allah subhanaka Allahumma bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika midada kalimati wa nahnu ya Allah ma'atala midatina wa ma'aman ahabbana wa ahibbaina nusabbihuka wa nuhammidaka
wa nu'allimuhum dzalika ya Allah hatta tardo anna wa anta anna radin. Lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tardo ya Allah. Lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tardo. Lakal hamdu ya Allah idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu ya Allah hatta tardo. La nuqsi sana'an 'alaika anta kama asnita 'ala nafsik. Fa subhanaka wa bihamdika lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.